Hollywood ti thumal kan benga alori grwala ming lo lang masaber te singa mi chu Brad Pitt hi ni ome kum tam tak chung cho film industry a me lang sar le shiat lo ber te singa mi ni in tun thleng po hian mi tam tak do le ngai san chu alan renga Missouri khote takte atanga lo chor chuak et langwal hi khovel pum huwa pa actor hlotling ber te singa mi kan ti thei ome nima sela he a hlotlena phena thon thongai nom tak mai minol puile mitam sok puina kan shat lo chu amang ina zin kong hi ani engwangin nge Brad Pitt amang ina zin kong hi ngai nom kan ti em kan ti chon ama hi movie star mai pe lama mi hausa le hlotlina tin jeng nei tu ang mai ni in khovel pum huwa pa milar le amel ba ka apian mangpo mi van tlang chunglam ani wangani a nima sela keini ang thowin anuna hian zona lian tham tak le hun har sa te chu alo ma chon be thowa chu a zona chu mangai na hian kumkhwa adai ngem ti hi ni in Brad Pitt a mangai na thon tho hi amilar puite ngai zon ri ngot mai pia lam dei ani a khowela mi che chelo le lar ber ber te loaded photo ma se keini ang tho hian chan na te engine amlo san na te le in ngai zon na ina a thlen the na chi sang sang de chu alo tor be to wangani prince ti lar tak maya achang to no pakhat Jennifer Aniston akalsan kha Brad Pitt ti swalian ber ani thengem nge an fansten an pahnia anin kop kha in me an ti ema wanga an pahnia an omdun kha an fanste do tu samai mai alo ni jok khovel pum huwa pa milar tak alo ni ma khan tlangwal nau pang tak Hollywood film industry a hlotin tum tak chu alo ni be reng to boka in public ina kan shat he china chuan Brad Pitt ngai zong masaber chu British top singer sinitai khani in kumsang khazakwa somria top lama khan anni pahni hi in kopin khati hunlai khan Brad Pitt hi actor hlotling takpo alani lawa actor lano pang takle movies role haute te a lo phi boy we ang mai khani in abial no sinitai ero chu a music ti awanga mi te shia hlo tak ani thunga hemi chungchanga kumtam tak aliam to hnuwa sinita in asoile danin kha hunlai khan Brad akha tuna alar angle a hausakang kha alani lawa nimasila actor ni tur khan a future kha a bright ema tuna hian a hlotling tareng ani in Brad Pitt chu tlangwal fil takle abula omnom takani a anoi to chuan eng angnula po ni se an tlungi ngi thin ti na soya chu mai ni labin sinita in asoile zeldanin actor rising star a adit kha ahlim omrol rolin a fansten Brad Pitt awanga an social ni sathole nula pakhat phei chuan supermarket kota aben hel to thote asoi bokani ye chuan sinitai ni na anin chen no rei baklawa Brad Pitt chuan Jill Scholan actress dom tak mai chu tong le in anni pani hi kumsang khazakwa somrat pakokuma horror movie cutting class ti an chanduna changa in tong ani a ye chuan kumsang khazakwa somrat pakwa kumve ka khan thlathum chung anin hwal nuwa school ani chuan anin hwal na chu ati top la thut maya amai ro chu anin ngai zon hun chung chu reilo vya ma se anin chena chang hian Brad Pitt chuan zirlai poimo tak mai zer chhokin chu thil chu indo na hi chu ralle mai turani a ain ko patena an hmalam hun an thliar thiam be ve angai wang in angai ta a ma se kumsang khasakwa somret pakwa vek skolenin anin hwalna ati top nu hian Brad Pitt le EG Daily actress le singer ni bok ta chu reilo te chunga tan anin de le a daily in anwa aseile dan chuan Brad Pitt chu miril tak le cute tak ani thosein mitum ro tak ani thole a acting career a hlotlen tum tak ani tho sei bok ani ye chuan kumsang khasakwa somret pakwa ve khan Brad Pitt le actress ni tho Christina Applegate in chuan seizam le ni in kumsang khasakwa somret pakwa MTV Video Music Award an pani hian an kal dut ni a amai ro chu hemizan hian Christina chuan Brad Pitt chu kalsanin mi patang a ho puini in an soya annuwa an zolena Christina po chuan chu thil chu thudik tak ani thosein chuta ami pa ho puiming ero chu a soilang lo thung chu thil chuan entir tak chu Brad Pitt ati ang mi pamel chale pianal point nol na le za na hi an tlan pel bik lo ti chu ni ome ye chuan Brad Pitt an za na le kalsan ato hnuwa a mi cheton le masak ber chu Juliette Lewis ni in ani nen ero he chuan ama a angai zong dang te anglo tak khan anin zui re ve ang rengin kum thum lai anin zui ve a movie pahni
too young to die ti le California tia te changdonin an pahnih hian anin chen hnuwa po anin ngai zon lai bo rak chu hun nuam tak ani thu an sei ve ve a kumsang kha zakwa sumkwa panga a Vanity Fairin an interview na po Brad Pitt a chuan Julia ti chu alam hmanga ireng thule in somna ane pui to ala that ber thu a hun lai khan a sei chuak nge ani ti chuan kumsang kha zakwa somko chhovel alo ni chuan Brad Pitt a chu rising star mai ani to lawa actor lar le mi sha hlo em chu lo ni chho to in Thelma and Louise ti movie a role ni so taka a chana chuan Hollywood fa parang ka chak ang hiala a chantir ba ka a chang tu pa role angte a mu chho ta hiala ti chuan chutia hlotlina a chan chho mek lai chuan a fan sen khwanu rim rot anga an ngai hial Gwyneth Paltrow nin chuan in zui chhole in kumsang kha zakwa sumkwa panga khan anin hol ngi a anni pahni hi kumsang kha zakwa sumkwa panga chawa 70 film an chandun chholaya in tong ni in hemi film a hian no pa angin an chang ngi ani etia anin ngai son la hian Brad Pitt a hi kumsom thum bel ni to in Paltrow ero chu kumsom ni pahni mi lek ani thunga in anin ngai son la hian anin do zia chu an tilang na sa thinin mi puima a an chwa do na changtele anin ker da na changte hian a shiat emema chu mai ba ka social media alar tak tak ma khan TV show atile magazine ko varate po an lang do na sai mema amai ro chu an hlim do hle anga an nan lai tak kumsang kha zakwa sumkwa pasariya khan Paltrow I chuan anin hol na chu ti top in nei ala in pelo thu a sai hnuwa akal san vele tamaya ma se hetia anin chen hnuwa hian in hozui lem lovin an pahni hian chen thataka lain be chhun zom rengin chen thatak ang chuan an om chhun zom zel jok ani ti chuan kumsang kha zakwa sumkwa pariat alawin har chwa chuan a hun laia Hollywood perfect couple an ti mai Brad Pitt le Jennifer Aniston ni te chu an manager kal tlangin anin tong le a chutia a hun laia mi pa actor zinga thaber le lar Brad zinga mi le film ngonam tak friends si film atanga ronlar chhauta nula chhelo zet mai an han in kopta chu khovel ngonam ti le ngainom ti chu a hlot hle maya kumni anin zui hnu July ni somni pakwa kumsang ni kuma khan Brad Pitt le Jennifer Aniston ni te chu Malibu a in nein he ani nei na hi an mi sombi te zai pol te le pangpar te chuan an hwal vela aro puin a hun la ya in nei na sei hlo ber pol an hialani te chuan kumsang ni kumatanga kumsang ni panga chung khan in nein ani nei chung zong hian magazine le poster tam taka an lang don china interview le event sang sanga tipo in lan don bokin anin support tha emema nima sila kumsari zet an don hnu January tha kumsang ni panga khan an kong zo ve ve cho lo sang chole in Mars tha in chen dil na an theluta ye chon October tha kumsang ni panga khan anin chen fel le ta ani nima sila hetia anni pahni po anin chen no hian anin hozui lem lawa an fon sten ngai thiam lo hle ma se anni chon chen thatak anni chun zom tho cho an na soi reng thunga in Jennifer Aniston fon stena a hun lai an huat le an ngei em mai chu Angelina Jolie khani in Angelina le Brad Pitt te kha kumsang ni pathoma Mr. and Mrs. Smith ti movie an chana changa in tong an nia in heti hun lai hian Brad ale Jennifer te no pahlim tak an ni lai ani boka amai ro chu he film an chan lo chang hian Brad ale Jolie ti in kara chuan thil engimo awmani ti chu hairol ani lo thung ti chuan kumsang ni pasaria vokin Jolie an komna po khan Jolie chuan atir lama indo na em po kan nei lawa nima sila inzom na thatak an nei thole chuan inzom na chu azol chhozel thu asoi ni ome chuti lai mek chuan van tlang tan po chu hairol ani bek lo ti chuan kumsang ni panga a Brad Pitt le Aniston ni te anin chen fel nu loka khan Jolie le Brad te chu anin kopti khobel chon a hrezui takngala chumi hnu kumsang ni panga ve khan an fanu Zahara Marley chu adopin akumle che kumsang ni barwa khan anjilara an fama sabir sailo ni baile chu an nei le a chutiang chon fa paruk zet nein chung zinga pathum te chu an falak te ani thunga chung an fa de chu an pathi hian an en kol don ta ani chumi hnu chuan Brad Pitt le Angelina Jolie te hian anin kar chu an na serious donin chung kwa tak tak ang chu an din don chawda zela heti lai hian an no pa mai ni lo an fa te thleng chuan khovel puma mi hriat hlo chu rani phain thala tu te le reporter tam tak te nen an chung ko chan chen chu hrechakin an hel reng thina chuti lai mekin Brad te no pa la chuan
movie star ani na chu lomang tangka in poisa le thil dang tam tak chu chanpui ngai te hna an pi chhawng na sa hle bok ani chutiang chuan anin soma tanga kumriat nu kumsang ni som pahnia khan in hol na nein a hnu kumhni hnu august tha ni som pahni kumsang ni som palia khan prince rama an mani in lian tak sa to meri bala chuan in nei zuin he ani nei na a joli mo kor hi an fa te chaini in ani nei thu tiam po an fa ten an sia pui ni nan soya heta an soile zel dan phe chuan he ani nei na hian hollywood a in nei na ro pui taka in chung ko in lung rwal na le chung ko pui mo na entier an lu zok ti an soi bokani le chuan chutia an chung ko hlim taka anom cholai chuan breta le joli te in kara chuan khi chu lo om le in kumsang ni som panga a an film chandun by the city chu no pa in kar ke chhian lam pang hoi ania he an film chan hi anua joli in asoile na po kha movie khan anno pa in kara boina asiam bel chani in asoya kumsang ni som parok lama chuan anin kar chu a cheto sotin angelina joli chuan in chendil na chu a thelu tarop maya he hian khovel pum chu a thong tak set ani ber chutiang ati chan an han zola chuan joli chuan an chung kota na a thajok thoin a chang maya hemin hu hian reta po chuan chawna na satak ami mal nu na le public lama awmna thleng chuan tongin pa anin a le khovel pum huwa pa film star lar tak anin ati awang khan zona chu adong hnim mol mol heya joli in chena a thelu atanga kumriat nu kumsang ni somni palia khan anin chena chu anti fel zuita ani eta anin chena hian reta hi akmong na emema ko pui ngit le tha ani na pong thling hian akmong telweka ma se joli ne na anin chen nu khan ner oxman MIT professor nen chuan soizom le ani a amai ro chu he thu thang hi an pahni hian phabe be in chian pa ngai ve mai an ni thu an soya ye chuan hemin hu atang hian break pe ta chuan ngai zong chu ani zui lo ta wangwanga ma se an no loka nicolinian soizom le ni in anin kop ngei ni ti hi public ina asia chiana po august la khan friends lama bread pita in pakhata thla an lak do na wang ani a ma se ani nena anin som na hi indo satlia kan tiang chi khani in october thla khan anin chille ta ngalani heba ka hian bread pita chu model le actress ni bok emily nena soizom le ani boka ni masila hei po hi casual dating kan ti mai in ngai zona satlia ang thau khani in bread le emily te po hian an la serious lem lawa chuti rwal chuan chian hnai vai tak an ni tho ero soi thungin thlanni er or anin zui hnuwa anin chenle ta maya ye chuan heng hun chawa a mi chaton te nena anin zui chung hi reilo hlem asila bread pitan in chenrun thlak tak tak apal tlang hnuwa anun te jang khai thar vele tu te ni in nun hi a ol sam lawa media te ma in soifya reng angai thin te le indom ko na hon ani lo zia thote a hriat non tir fo zok thin ani ma se chutia anun te zoi zoi a man chawa a in toi thar le mek lai chuan anuna chuan eng mak tak kan ti thei ome in SD roman chu tongle ta hlovin angai zong te dang anglo tak hian ramon chu celebrity kan ti angkha ni velem lavin kumsang ni somni pahni kum top lama khan anin de chan de to a amai ro chu kumsang ni somni pali film festival kha red carpet an kalduna masaber ani thong eiba ka hian amma a angai zong te anglo tak khan anin kar tho chu an thopna sa in an na serious tun ema kumsang ni somni pali a ve khan bretale ine se te chu Los Angeles a chuan chengdun chuin an him hle ni nan soya tin bread pita thian de soizel danin ine se hian bread anuna hian himna na satak a thlen ni in an soibok ani ye chuan bread pita mangai na zin konga langcheng te em mai chu mangai na hi anamai lawa larna tile sumle pai te po in achok boy ve the ema actor no pangte ni lai tang khan sinitai le lewis te thena tangin mangai na omzia azra chawa chumi hnuwa apple gate thena tang khan milar le nei nong po in kalsan ne phasan an hlo ve thauti chu zir chok in mangai na chu eng ang po in parvul masela a hun tor tak ani no chuan a dei rei ngai lauti gainet pal choi thena tang khan azra chok ta boka eiba ka hian Jennifer Aniston ni nena anin kar tang po khan kovelin in koprem tura adu te po anin koprem kherlo ani ti kan hmutela tien chumai ni lo chung kwa ti tin kara fa hial te po lawom to ma sela har sana chuan mi akal pil chong lawani ti angelina ni na tang khan azir chhuak le bok ani le chuan anuna she omna le
har sana sang sang te apal tlang nuwa beidong lawa thil thala be se tlat tu Brad Pitt apang ina sin kong hi angai nomin aril em ema kan soi kim be kher lo mai the ma se thil pakhat chiang em ta so milar tam tak te hian har satna le boina te hi an pum pel vek bik lawa keima ni ang thobin ril ru ha na te le beidon sang te pho chu an nei be chin sia atilang chiang he ome ma se chu beidona chu inra be tir lo sham sham tum tla turani te chuan kan sha cheu angin anuna chawna le fiana tam tak aton hnuwa te indu to na ringo thi atok lo sia a hria chho hnuwa te anuna thepui angmaya soisel na le har sana tam tak aton hnuwa ine sikha anuna chuan aron lang ta hlula anin ngai zon dan kha azalenin chanchin bumi te le thala to te hel reng na hnuaya chuan anom belawa chuwan chuan Brad Pitt le ine site chu an hlimin anin hmangai na te chu an vong dun ta tlata tin Brad Pitt hmangai na sin kong kan ngai thlak tak song song atang khan Brad te hian hmangai na dik le ha dam thlak tak song torin thil tam tak te alo pal tlang ve thowa chana te ti swal te le in siam thar le na te teng zong zong apal tlang hnuwa hmangai na dik tak aton dan chanchin hi adang da in angai nom hle bok ani